Frekari fækkun ferðamanna, hart Brexit og viðskiptastríð Bandaríkjanna og Kína eru mesta óvissan fyrir íslenskt efnahagslíf að mati Seðlabankans. Mesta stýrivaxtalækkun í 3 ár var kynnt í dag. Fjölskylda konu sem lést á hjúkrunarheimili í Reykjanesbæ telur að stofnunin hafi ekki tryggt öryggi hennar. Konan var ein að borða þrátt fyrir að eiga í erfiðleikum með að kyngja og kafnaði á brauðbita. Rúmlega tvöfalt fleiri drengir greina frá kynferðisofbeldi nú en fyrir 6 árum. Nýjar tölur sýna að 13.000 íslensk börn hafa verið beitt ofbeldi. Ráðherra ætlar að kynna aðgerðir í vikulok. Aurbleita og snarbrattar brekkur ættu að vera úr sögunni á Fróðár heiði þegar vegaframkvæmdum lýkur þar. Bæjarstjórinn í Snæfellsbæ segir að beðið hafi verið eftir þessum framkvæmdum í áratugi. Ær í Kjósinni eru með eindæmum frjósamar eins og bóndin á Kiðafelli hefur fengið að reyna. Þar á bæ voru 63 lemdar ær í vor. Komið sæl. Seðlabankinn hefur lækkað stýrivexti 0,5 prósentustig sem það mesta í einu í tæp 3 ár. Ástæðan samdráttur í efnahagslífinu í fyrsta sinn frá árinu 2010. Nú spáð samdrætti í hagkerfinu. Lang stærsta ástæðan fyrir honum fall WOW Air og fækkun ferðamanna og þar á eftir kemur loðnubrestur. Til að örva hagkerfið lækkar Seðlabankinn stýrivexti og þessi lækkun upp á 0,5 prósentustig sú mesta síðan í ágúst 2016. Þessi áföll höfðu raunar að einhverju leiti dunið yfir þegar peningastefnunefnd ákvað að halda stýrivöxtum óbreyttum í mars, vá minnkað að umfangi og loðnan horfið. Vandinn var eins og sá að kjarasamningar voru opnir og enginn vissi hvað myndi gerast og hvort að þar kæmi eitthvað sem myndi gera það verkum að það miklu erfara fyrir okkur að lækka nafnvexti heldur en ella. Nú svo leystist það farsællega og verðbólguvæntingarnar komu niður og þá kom svigrúmið og þá gátu við eiginlega tekið miklu starra skref heldur en ella þegar það var kannski búið komið upplagði tilefni. Þetta í fyrsta sinn frá 2010 sem spáð samdrætti í efnahagslífinu. Seðlabankinn spáir að hann verði 0,4% á árinu og atvinnuleysi aukist en á næsta ári taki hagvöxtur við á ný. Auðvitað getur alltaf eitthvað nýtt gerst en þá líka svo mikilvægt núna að við stöndum svo feikilega vel. Varðandi það að taka á okkur líka áföll. Skuldastaða heimila og fyrirtækja sé góð, gjaldeyrisforði þjóðarinnar stór og eigið fé bankanna mikið. Í þjóðhagsspánni skilgreinir bankinn helstu óvissuþætti eins og viðskiptastríð Bandaríkjanna og Kína, hart Brexit, langvinnari loðnubrest og enn meiri fækkun ferðamanna en þau rúm 10% sem gert ráð fyrir í spánni, til dæmis ef Maxvélar Icelandair komast seint í notkun. En hvað gerist ef illa spilast úr þessu fyrir Ísland? Það verður eitthvað meiri samdráttur. Vexti lækka þá eitthvað meira gengið aðlagast eitthvað en þetta er auðvitað bara dæmi það sem gæti gerst. Jón Bjarki Benson, þú ert aðalhagfræðingur Íslandsbanka og aðalar vinnumarkaðins þeir fögnuðu þessari vaxtalækkun í dag og sögðu hana mikið gleðiefni og hún styrkti lífskjarasamninginn svokallega. Ertu sammála þessu? Já, ég sammála því. Auðvitað ekki gleðiefni að það gefi á bátinn í efnahagslífinu. Það sem er gleðiefni að Seðlabankinn telur sig og með réttu held ég í færum til þess að bregðast við vestandi horfum vegna þess að ekki bara útlit fyrir að verðbólga á næstunni verið minni heldur náðu að talið, heldur væntingar og horfur lengra fram í tíman eru að batna. Menn hafa meiri trú á getu Seðlabankans til að halda verðlagi tiltölulega stöðugu og klárlega held ég aðalega vinnumarkaðarins lögðu þar lóða vogaskálarnar með nýgerðin samningum og við höfum mun meiri burði til að fara farsælega í gegnum þennan samdrátt fyrir vikið. En hvaða þýðingu hefur þessi vaxtalækkun fyrir fólki í landinu? Hún hefur margháttaða þýðingu. Beinustu áhrifin eru þá væntalega fyrir þá sem skulda að auðvitað ætlun Seðlabankans með því að lækka stýrivexti ekki bara að vextir hans sjálfs lækki heldur að hafa áhrif á allt vaxti í landinu. Og með því að það orðið auðveldara að endurfjármagna til að mynda íbúðalán, þá verða áhrifin og möguleikar heimilanna til þess að spara við sér fjármagnskostnað hafa þá meira milli handar í stæðin. Þeir verða þá þeim meiri. Þar við bætist auðvitað að,
að vaxtalækkun er líka ætlað að styrkja stöðu fyrirtækjanna, lækka þeirra fjármagnskostnað, hvetja þær til fjárfestinga, minnka líkur á rekstrar erfiðleikum og það þýðir auðvitað að fleiri halda vinnun en ella væri. Heldurðu að vextir eiga eftir að lækka meira á næstunni? Já, ég tel það. Það var gefið nokkuð sterklega í skyn í yfirlýsingunni sjálfri og líka í orðum seðlabankastjóra á fundinum sem að fylgdi í kjölfarið og það hvað horfurnar hafa breyst verulega, efnahagshorfurnar versnað og verðbólguhorfurnar batnað á sama tíma og trúverleiki verið sterna og góður, gefur seðlabankan svigrúm til töluverðar lækkun að vaxta til viðbótar og ég held að það megi gera ráð fyrir hálfri til 0,75% lækkun til viðbóta fyrir áramót. Heldur að Seðlabankinn hafi í dag verið með þessu að bregðast við ákalli aðila vinnumarkaðarins í vaxtalækkun? Ég tel ekki rétt að orða það þannig. Seðlabankinn er sjálfstæður í sínum ákvörðunum og ég held að hefði ekki verið rétt hjá þeim að taka beint tillit til einhverja rauðra stríka eða einhverja skilja sem hún að vera sett. Samningarnir sjálfir og hvernig eru uppbyggðir eru hins vegar mikilvægt skrefið þá átt að koma í vekk fyrir vaxandi verðbólku á sama tíma og er að hægja á í hagkerfinu. Þannig að samspil vinnumarkaðarins og seðlabankans getur orðið farsælla heldur en oft hefur verið. Takk fyrir þetta, Jón Bjarki Bentsson. Takk. Og þá eru dætur konu sem lést á hjúkrunarheimilinu Hrafnistu í Reykjanesbæ telja að öryggi móður þeirra hafi ekki verið tryggt á heimilinu. Hún lést eftir að matur stóð í henni þegar hún var ein að borða inn í herbergi. Systurnar Fríður, Þóra og Hanna mistu móður sína Þóru Siggu í nóvember í fyrra. Þóra Sigga hafði fengið heilablóðfall þegar hún var 62 ára og bjó eftir það á hjúkrunarheimilinu Hrafnistu Nesvöllum í Reykjanesbæ. Hún þjáðist af málstóli eftir heilablóðfallið og gat ekki tjáð sig nema með takmörkuðum hætti. Þessu fylgdu einnig erfiðleikar við að kyngja. Það því það og það var mjög skýrt í öllum gögnum að það þarf að fylgjast með henni þegar hún er að matast. Henn er hættara við en öðrum að standa í sér. Fríður segir að þegar þeim systrum var tilkynnt andlátið hafi þeim verið sagt að talið væri að móðir þeirra hefði fengið annað heilablóðfall eða hjartaáfall. Þær leituðu til lögreglu og fóru fram á krufningu. Niðurstaðan var mjög skýr. Hún hérna lést því það var matur sagt, fastur í hálsum á henni. Hún var stóð í henni brauðbiti. Hún hafi verið einn á herbergi að matast og það hafi verið starfstúlka hjá henni og aðstóðana við það, en hún hafði brugðið sér frá og á meðan þá hafði staðið í henni matur og hún hafði þaralegandi látist. Forstjóri Hrafnistu heimilanna segist ekki geta tjáð sig einstök mál vegna þagnarskyldu við skjólstæðinga þeirra. Hann segir umræðu málið leggjast þungt á starfsfólk. Fríður segist ekki álasa starfstúlkunni sem annaðist móður þeirra þennan dag. Ábyrðin liggi hjá stofnuninni. Upp til hópa er þetta dásamlegt fólk undir miklu álagi og það er ekki það sem við erum að tala um. Sá sem ber sökina er náttúrulega alltaf stofnunin. Það er náttúrulega þeirra hlutverk að tryggja öryggi mömmu. Það fyrsta náttúrulega sem hefði verið hægt að gera væri að láta hana á bjöllu. Í svari frá Hrafnistu við fyrirspurn fréttastofu segir að í öllum herbergjum Nesvalla sé bjöllu eða öryggiskerfi sem er fast við rúm eða stól. Þá séu fáeinir íbúar einnig með þráðlausan bjöllunapp. Ég veit ekki hvernig þetta er inn á öðrum Hrafnistu heimilum en inn á Nesvöllum og inn á deildinni sem mamma var á. Þá voru vissmenn ekki með bjöllu. Mamma var aldrei með bjöllu. Ef hún hefði verið með bjöllu þá hefði hún allan átt möguleikana á því að hringi bjöllunni. Ég veit ekki hvort hún hefði gert það. Við veitum það ekki. En hún hefði átt möguleika á að bjarga lífi sínu. Því að hún gat ekki kallað. Hún gat ekki kallað fram. Hún gat ekki staðið upp og labbað og byggði um aðstoð. Hún gat enga björg sér veitt. Hún var einin í lokuð herbergi og gat enga björg sér veitt. Andlátið var tilkynnt til landlæknis sem lauk athugun sinni í febrúar. Niðurstaða landlæknis er ekki opinber. Systurnar segjast enga tilkynningu hafa fengið lyktir málsins. 26 ára karlmaður var í gær dæmdur í 4 ára fangelsi í Héraðsdómi Reykjanes fyrir að nauðga konu og kúana til kynmaka með öðrum mönnum. Maðurinn var einnig dæmdur fyrir að villa á sér heimildir meðal annars á samfélagsmiðlum þar sem hann hóf samskipti við konuna. Dómurinn hefur ekki verið birtur en greint er frá málun á vísi.is.
Brotin stóðu yfir í rúmlega 1.5 ár. Maðurinn var einnig dæmdur til að greiða konunni 1.5 milljón krónur í miskabætur. Þrettán þúsund íslensk börn hafa verið beitt ofbeldi samkvæmt nýri samantekt. Barnamálaráðherra gagnrýnir að upplýsingarnar hafi verið tiltakar árum saman en stjórnvöld ekkert gert við þær. Tölurnar eru unnar upp úr árlegri skólakönnun, rannsóknar og greiningar og þar til núna höfðu þær ekki verið teknar saman í 6 ár. Þær sýna að 13.000 börn á Íslandi segjast hafa verið beitt líkamlegu eða kynferðislegu ofbeldi. Það hefur ekki verið að vakta þessi gögn eiginlega vel og við sem almennir borgarar, við sem samfélag, höfum ekki verið að bregðast heldur nógu sterkt við því að við eigum öll sögu eða upplifun ef við lítum tilbaka þá ég að veðja. Þess að við höfum horft upp á eða vitið það af einhverju sem kannski var ekki lægi en jafnvel ekki brugðist við. Já, það er bara ótrúlega sorglegt að þetta sé tölfræðin og mikilvægt að við bregðumst bara hratt við og erum þegar byrjað að undirbúa það. Fyrstu aðgerðir verði kynntar í ríkisstjórn á föstudag. Síðan það náttúrulega líka áhyggjuefni að þarna séu upplýsingar sem að legið hafi fyrir í langan tíma að hlutum sé hagað með þessum hætti en að stjórnvöld séu ekki að vakta þetta nægilega vel. Þetta standi hins vegar til bóta. Hjördís segir fjölda barnanna koma mest á óvart. En einnig bara hversu mikil aukning hefur orðið á því bæði að stúlkur sem verða fyrir kynferðsofbeldi að hálfu jafnaldra sem við getum ekki sagt af hverju stafar en við getum áleitt þessu svo að það tengist klámvæðingu. Það þarf að rannsaka og skoða betur. En einnig mjög mikil aukning drengja sem að eru að koma fram og segja frá því að þeir hafa verið misnotaðir kynferðslega. Þeir eru raunar rúmlega tvöfalt fleiri nú en árið 2012 og Hjördís segir að kanna þurfi hvort ofbeldið hafi aukist, til dæmis vegna klámvæðingar, eða hvort drengir segja einfaldlega frekar frá í dag. UNICEF hratt í dag af stað átaki og hluti af því að hvetja fólk til að skrá sig í svokallaða breiðfylkingu og vef samtakana og fá þá sendar ráðleggingar og leiðbeiningar til að bera kennsla á ofbeldi og bregðast við því. Einar, þið ætlaðu að halda áfram með þetta máli kastljósinu kvöld? Já, þau koma til mín Ólöf Ásta Faristveit, forstöðumaður Barnahús og Þorsteinn Sæberg, formaður skólastjórafélags Íslands og við ætlum að skoða þetta mál aðeins svona í víðara samhengi. Hvernig getum við breytt kerfinu til þess að mæta og greina vandann og hjálpa börnum til þess að eiga við svona áföll og ræða það hvernig getum við útrýmt? Því, bæði úr skólakerfinu og samfélaginu. Takk fyrir það. Síðari umræðum þriðja orkupakkan stendur enn á Alþingi og hefur staðið í rúma viku. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir er á Alþingi. Jóhanna, hvert verður framhaldið? Jú, umræðan heldur þetta bara áfram á meðan þingmenn miðflokksins hafa ákveðið að þanga til að þingmenn miðflokksins hafa ákveðið að ljúkenni. En þeir hafa ítrekkað hér í dag í ræðistól Alþingis kalla eftir viðveru utanríkisráðherra sem að er í útlöndum vegna þess að þá vanti enn fjöldan allan af svörum við spurningum sínum. En fjármálaráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins sagði í ræðistól hér í dag þegar hann var að svara formanni miðflokksins að í hvert skipti sem hann lenti í efnislegri umræðu við þingmenn miðflokksins þriðja orkupakkann að þá væri afhjúpuðu þeir sig með rakaleysi. Síðustu sólarhringa hafa það nánast eingöngu verið þingmenn miðflokksins sem hafa haldið ræður í síðari umræðum þingsályktunartillögu utanríkisráðherra þriðja orkupakkann. Í ljósi þess að miðflokksmenn þurfa mikinn tíma, fékk forseti Alþingis heimild meirihluta forsætisnefndar í dag til að halda þingfundi síðdegis á morgun og föstudag ef á þarf að halda, þegar annars eru skipulagðir nefndafundir. Þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins benti á að stuðningsmenn málsins hefðu tekið þátt í umræðunni á öllum fyrri stigum og ekki væri spennandi eða gefandi að taka þátt í umræðum við miðflokksmenn nú sem hrósa bara hver öðrum. En efnislega átti umræðan sér stað og henni var lokið áður en að þetta mál fór miðflokksmanna hófst. Áður en síðari umræðu var svo framhaldið beinti formaður miðflokksins máli sínu til fjármálaráðherra fyrirvara norska þingsins gagnvart þriðja orkupakkanum. Og við fengum ekki svör hér við því hvers vegna íslenska ríkisstjórnin hefði ákveðið að leggja fram ennþá og miklu veikari fyrirvara heldur en norska stórþingið, ekki einu sinni lagalega fyrirvara heldur einhverjar athugasemdir það að menn gerir svona almenna fyrirvara við þetta til framtíðar. Virðulegi forseti, það vill svo til að í hvert sinn sem maður kemst í efnislega umræðu þetta mál við þingmenn miðflokksins, að þá afhjúpa þeir sig með raka leysinu. Dæmi sem tekið hér er það að norðmenn hafi áskilið sér rétt til þess að ráða því sjálfur hvort þeir leggja sæstreng.
Veitu, hvað erum við að gera í þessu máli annað en að leggja hérna fyrir þingið þingmál sem að einmitt stafa það út að það verði alþingis að ákveða í framtíðinni hvort að hér verði lagður sæstrengur eða ekki. Nú, við erum ennþá hérna á Alþingi og síðar umræðum þriðja orkupakkan, hún hefur staði núna í tæpar 50 klukkustundir og þar af hafa þingmenn Miðflokksins talað í 40 klukkustundir. Forseti Alþingi sagði í hádegisréttum útvarps að hann ætlaði ekki að beita þeirri heimild sem hann hefði til þess að stoppa þessa umræðu. En það sem gerir kannski málið svolítið óvenjulegt það að hér á Alþingi styðja 6 flokkar af 8 þetta frumvarp það þýðir það að þing meirihlutinn verulegur í þessu máli. En þingmenn Miðflokksins benda hins vegar á að skoðanakannanir sýni það að þjóðin, meiri hluti þjóðarinnar sé á móti þessu máli og styðji ekki þriðja orkupakkan. En umræðan heldur hér áfram sennilega í allt kvöld, hugsanlega líka framöndur morgun eins og í gær og svo aftur síðdegis á morgun, jafn vel og það eru þingmenn Miðflokksins sem eru á mælendaskrá og sumir eru að fara í sína 14. ræðu en við ætlum að kveðja ykkur að sinni. Takk fyrir þetta Jóhanna Vigdís á Alþingi. Þörungablómi hefur valdið miklum laxadauða í norsku sjókvíaeldi síðustu daga. Tjónið metið yfir 600 milljónir norskra króna. Þörungablómi fylgifiskur hlýinda og vorið hefur verið óvenju gott í norður Noregi. En þar drefst lax í sjókvíum í hrönnum þessa dagana, alls 10.000 tonn, tjónaði jafnvirði 8,5 milljarðs íslenska króna. Í frá að rúlig mann, vanligvis, svo begynti hann og alle veia. Og så var det som en knips så begynte han å dette. Og han døde momentant. Det var helt utrolig, og det begynte bare å ry fest med. Det har vært noen grusomme og veldig hektiske dager. Det har gått døgnet rundt med arbeid, med å prøve å begrense og prøve for å håndtere situasjonen. Lakseldi Ásu lite og norskan mælikvarða, en þar drápust 5.000 laksar bare i gær. Og svipaðasögur að segja frá eldi við 500 km langa strandlengjuna frá Lofoten og norður á Tromsø, en þar þessu líst sem hálgerðum hamförum. Ja, vi står foran et kar med flott, fin laks som levde bare for noen dager siden. Her det cirka 1000 kilo, og det 4000 sånne kar som nå destrueres i båten bak oss her. Hvordan føles det? Det føles brutalt. Det egentlig faktisk helt ufattelig for meg hva som har skjedd. Det er helt uvirkelig, det er bare en ting å si. Þörungablóma verður jafnan vart við strendur Skandinavi og sumrin en þá fjölgar plöntu svifi hratt. Svifið nýtir súrefni í sjónum og því lítið eftir fyrir aðrar lífverur sem drepast. Þörungablómi hefur valdið tjóni í sjókvíeldi hér á landi en hann sjaldgæfur svona norðarlega. Hér heima það vetrarkuldin sem veldur vandræðum en Arnarlax metur afföll í kvíum fyrirtækisins í Arnarfirði í vor á rúmar 70 milljónir íslenska króna. Tjónið miklu meira í Noregi og ekkert lát á laxadauðanum sem gæti haft áhrif á laxeldis iðnaðin í Noregi. Denne type alger helt naturlig i norske farvann, men når forholdene til rette sånn at algen kan vokse, så kan sånne store oppblomstringer skje. Det uro for spraying? Ja, det det. Nå prognosene for vannstrømmen det vei ut Ofotfjorden, og da vil jo nye anlegg kunne bli rammet. Vegaframkvæmdir á Fróðárheiði sem íbúar á Snæfellsnesi hafa beðið eftir áratugum saman eru hafnar. Áætlaður kostnaður nemur 385 milljónum króna. Fróðárheiði fjallvegur á Snæfellsnesi sem tengir saman sunnanvert nesið og Ólafsvík á því norðanverðu. Vegarkaflinn norðanmegin hefur lengi verið mjög lélegur en fyrir skömmu var hafist handa við að færa veginn að hluta og leggja á hann bundið slitlag. Vegurinn hér norðanverða Fróðárheiði verður eitt drullusvað í bleitu, auk þessum brekkurnar hér mjög brattar. Vonast til þess að þetta vandamál verður sögunni þegar þessum framkvæmdum lokið. Það búið að bíða eftir þessu í áratugi og taka mjög langan tíma. Þetta verður því sem átti að gerast 1994 þegar sveitafélagið var sameinað hérna. En við erum múin að bíða alllengi og erum mjög ánægð að þetta skuli vera loksins að takast núna. Kristinn segir að drulla, hálka og brattar brekkurnar hafi valdið mörgum ökumönnum vandræðum, ekki hvað system erlendu. Framkvæmdin skipti heimamenn hins vegar líka miklu máli. Já, mjög miklu vegna þess að þetta náttúrulega innanbæjarvegur fyrir okkur hérna í Snæfellsbæ og fólki hér að sunnanverðu nesunum þarf að sækja mikið þjónustu hérna yfir í þéttbýlið á norðanverðu. Kaflinn sem unnið að 5 km langur og áætlaður kostnaður 385 milljónir króna. Verkið unnið í tveimur áfengum, nú í sumar og það næsta. Og svo verður þetta verkið klárað í ágúst 2020
Þannig að þá verðum við með bros á vör þegar verkinu verður lokið. Bóndanum á Kiðafelli í Kjós verður allt til fjár. 60 ær á bænum báru 3 lömbum í vor. Það skortir ekki á frjósemina hér í Kjósinni, þar sem að þriðja hver fullorðin ær var þrílend í ár. Jú, það var kannski heldur frjósamara heldur að maður átti von á. Það hljóp eitthvað á þær og ég gaf þeim þarna, þær tóku, voru duglegar að taka lýsi fengitímann. Tóku svolítið hressilega lýsi og það skilaði sér greinilega í mikilli frjósemi. Miklu meiri frjósemi heldur en við erum vön. Á bænum Kiðafelli er sauðburður á loka metrunum. Það hefur gengið á ýmsu, enda einar 60 ær sem voru þrílemdar. Ég hugsa að þetta sé nú svona með því allra mesta sem gerst hefur sko. Þeir segja sveitungarnir að mér verði alltaf fé. Og þetta er ekki búið enn? Nei, það eru nokkrar ær eftir. Það eru 2 ær eftir og 3 gemlingar. Þannig að þetta er nú bara að klárast og maður getur fara að þúa þessu baugana og gera eitthvað annað. Það er náttúrulega svolítið handtaka að koma þessu öllu á spena og deila þessu yfir á innlembur. Við viljum náttúrulega að fara allar ær á fjall með 2 lömbum og það þarf svolítið svona kunstir við það að koma því fyrir. Eftir að var fara að telja fóstrin í ánum þá vitum við hvað það eiga mörg lömb og þegar ær sem á að bera einu lambi komið með sóttina og lambið komið í burðaliðin þá sett lamb undir hana og gerðar ákveðnar ráðstafanir. Lambið til dæmis alveg holdbleitt og sett svo burðarslím á það og þá tekur hún það bara sem sitt lamb og verður ekkert mál. Og þá var veðri sem var frábært hérna suðvestanlands í dag en á morgun er útlit fyrir fremur hæga norðaustlæga átt en hæga breytilega átt suðvestan til allvíða skýjað með köflum eða bjartviðri en þokuloftið norður og austurströndina hiti verður á bilinu 4-9 stig en 10-15 stig suðvestan til. Og það er Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer með veðurfregnir hérna strax að loknum íþróttum en það er Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Þjálfari 11 ára stúlknaliðs IR í körfubolta er hættur með liðið. Stúlkurnar neituðu að taka við Íslandsmeistaratitlinum á Akureyri helgina því þær vilja spila við stráka. Foreldrar stúlkna í IR eru margir hverjir slegnir yfir atburðarásinn á Akureyri. Ég bara sem melta þetta eins og flestir þetta búið vera svolítið mikið segi miðað við stelpur sem aldrei mjög mikið svona mikið umfjöllun, maður ekkert vanur því. Og Selfoss getur tryggt sér sinn fyrsta titil í meistaraflokki með sigri á Haukum í fjórða leik liðanum Íslandsmeistaratitil karla í handbolta í kvöld. Og það var helst í þessum fréttatíma að frekari fækkun ferðamanna, hart Brexit og viðskiptastríð Bandaríkjanna og Kína eru mesta óvissan fyrir íslenskt efnahagslíf að mati Seðlabankans. Mesta stýrivaxtalækkun í 3 ár var kynnt í dag. Fjölskylda konu sem lést á hjúkrunarheimili í Reykjanesbæ telur að stofnunin hafi ekki tryggt öryggi hennan. Konan var eina borða þrátt fyrir að eiga í erfileikum með að kyngja og kafnaði á brauðbita. Rúmlega 2-fald fleiri drengir greina frá kynferðisofbeldi en fyrir 6 árum. Nýjar tölur sýna 13.000 íslensk börn hafi verið beitt ofbeldi. Ráðherra boðar aðgerðir í vikulok. Bára Halldórsdóttir braut persónuverndarlög með upptöku samtals þingmanna á Klaustri. Þetta er niðurstaða persónuverndar. Bára þarf ekki að greiða sekt. Meira þetta er á rúf.is og við segjum ykkur líka betur frá þessu í fréttatímanum okkar sem verður klukkan 10 í kvöld. En þessum fréttatíma er lokið og næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar rúf.is. En við segjum þetta gott að sinni, sjáumst aftur og eftir fyrir sæl.